27 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Rongali amekar lapen arong asar atum pen Agriculture Board Chairman Mohan Tisso aboha along an nangkahumri. Kedamtang apor ahut langdam pulote lakha 18 Lumbajong constituency angkang along kepaphidun nei arong pulote Disama lapen Rongali arong henlo pule jongdamdet ta henonelo. Ahok KAAC along kedamtang apor ahut prekjam prekjam rat chari asong atum sitame chariponlo. Lapen Karbi Anglong arlo kachingthur amo ke klemkle kalilo. Klem ta klemlo, bonta madu rat chari asong atum le kachingthur amo klem sitame Lumbajong alongri keparlopon Rongali Disama number 1, number 2 aphan longke thangnat kachingthur amo klemdamde si Rongali arat lapen Disama arat atum penang an akesung chechak nang dolo. Bonta non KAAC along BJP rat chari asong nangcharilo pu pen ke mate KAAC along CEM anghoi Dr. Tuliram Ronghang ingniponlo pu pen atok ano kedo-an ahavar lapen alongritin along sitame isi pen isi kachingthur avarsai palidamlo. Lapuson kachingthur amo lakha 18 Lumbajong alongri arlo Rongali lapen Disama ahavar along sitame tovar pen chenglok melang dolong haihui sitame rat atum joike jokvan asonsi dolo. Laso pen ajok Rongali rat atum KAAC CEM aphan ning kangsampik ajok CEM akehai aphan kachetongji aphan mathalo. Bonta CEM akehai angtan kedamjui ajok alangli dunlar Agriculture Board Chairman Mohan Tisso aphansi alangli boha along an chetongsi ning kangsam ning karong pen Rongali amekar lapen arong asar atum pen kachoro pajirpon. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Choro neliphan lapuson kedo rong rup kadokave, kadokave kachiniji aphan neliphan ta karjupon apot aphrangsi nanglitum aphan akiri pilo. Si nelitum kevang athe lahelo. Kevang binong abang ke lapulo, itum akehai kachinghon nelitum CEM sir aphan kachetongji aphansi nelitum vanglo, sitame alanglitum kaprek kaprek aprogram emergency dokok pen ajok alangtum aphan chetong longledetlo, sitame jo kachinghon itum korte akehai Mohan Tisso alangliphansi line pensi alangli hem nanghumrilo. Lasi nelitum kevang alamthe ke lahelo, nelitum rong along kedo kedam tovar kesung la kadokave alam alanglitum pen kachingki kachingvai rapji aphansi nelitum vanglo. Athe non sitame alanglitum akanghon Team Karbi Anglong lapen itum kachinghon CEM Tuliram akehai alangtum akanghon pen ajok ningkan ko-an cheni kaprek kaprek political party atum aruling atum sitame, penang an aningkan council charibom sitame nelitum lapuson, halaso ahut ke kedo kedam pen danglok kadokave akesung nelitum sungpik hangyang sitame non akehai Tuliram Ronghang sir alangli akanghon ba Team Karbi Anglong akanghon pen ajok nelitum non abang ke nelitum Rongali to Disama lapen Disama to ha, Hidim Teron an kedamji atovar sitame non paver block pu nangbui pibomlo, si kurvangthu chorolo alangliphan. Lasi so ansose alangli keklem kedam aphan arnam sitame alang aphuthak ahirjume padonang lapen ansose achethe padingnang pen alangli kemang akam an sitame ansose arnam le ahirjume pipira keklem kedam sitame joike joivanji aphan arnam le pajaponnang. Lapen thik lason thakthaksi nelitum arong tame non klembomlo, lasi ansose non arnam le ahirjume pachirapdun nang, kepatangponji aphan sitame non unte thek asonte nang inghon thura non la election aphrang aphrang nelitum arong atovar aphan prapjin pen nangpatangpon thek asonte pusi nelitum alangtum aphan choningri. Kopima pulo tangte nelitum arong ke, kebi kethe kadokave, kesung keboi alam pen ajok, langbung langpret kadokave ajo pherlo kesung kun-e kachalat nangji akenangsot apotsi la kedamtang alangli akeme kamatha ansose nangmathapon thura la non election aphrang aphrang kepatangpondetji aphan. Lasi choningrilo, lapen kachoningri ateng pen nelitum sitame ningtheponlo, nangklempivekpo, pra patangvekpo pusi nelitum ningtheponlo. Lasi neli lamthe ta ingtonkoklo. Nangli men? Ke neli Rongali agaonbura lo, neli men Sarmen Hanse, Rongali Sarmen Hanse pu arong abang agaonbura lo neli ke. Aphrang abang ke nelitum labangso achomna roi kepar sitame pule pen, phan pen si nelitum kepar. Lapen neli sitame lang ke diusi kelut rangrang abang lo, neli duk chetongkok, chetongvek apotsi neli chethanlo. Sitame non abang ke ilitum CEM akanghon pen ajok, CEM akerap pen ajok, Team Karbi Anglong akanghon akerap pen ajoksi nelitum Disama, Nongtu lapen nelitum Rongali area an a-Karbi la Chomna aroi non abangke joike joivan pen nelitum chepar longlo lapen tovar tame ale bise pupo ho, hawa akmene tame mesen a-bridge nelitum nangpilo, laso a-bridge nelitum non ke joike joivan kadokave keduk kelak arat pen hime jangre arat setame lapensi nelitum par longlo. Si kurvangthu alangli lapu-an nelitum aphan pini rong aso keduk der arat pusitame alangli chepabehek pen Karbi akhei pini osomar kebi kethi ajo pherlo si chepar nangji pu alangli chepabehek pen nelitum aphan lapu-an nangkamatha pen non ke nelitum Karbi Disama kedo phrok a-Karbi atum ba ladak Nongtu kedo area Karbi akhei atum same ringdok ringni pen laso alangroi atum parlong apot si kurvangthu ansosi alangli aphan arnam ahirjume padonang. Nelitum laso dolong setame non ke parbomlo, lasi non ke nelitum laso dolong abang si troi ponbomlo, si nelitum joike joivan pen par ponbom pen dolong teroi ponlongbom, nelitum thang kesiksak ave, thang kesung ave pusi alangli aputhak ansosi arnam ahirjume padonang. Si chorolo, kurvangthu. Tangte pini birta la-ansi ingtonikoklo, dumi thakme, kurvangthu, kardom.